كيف أقول لهم, хӀун ала деза ша цига яхча аьлла, Ӏаишата хаьттара боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча пайхамар элар боху: قولي: السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. Хьо кешнашка яхча ахь алалахь, хӀай Ӏаишат, Делера салам-маршалла хуьйла шуна, хӀай бусалбанех, кешнашкахь болуш болу бусалбанех тоба. Дала шух хьалха дӀабаханчарех а, шуна тӀаьхьа тӀебогӀу болчарех а Дала къинхетам бойла. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Тхо Делан пурбанца шух дӀакхуьур долуш а ду-кх, шу долччига хьадахка дезаш тхо а ду-кх, ала ахь цаьрга, элар аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана кхечу риваятехь: السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين, бусалбачу нахах хилла болуш болу кешнийн охӀлун Делера салам-маршалла хуьйла, وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. Тхо шух дӀакхуьур долуш ду-кх, шуна а, тхуна а Дела къинтӀера валар доьху ас аьлла, и ала ахь аьлла, иштта шина риваятехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, далийна хьадис ду. Оцу хьадисо тӀенисвеш дерг вай хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха аьлла, веллачу стаг дӀакхелханчул тӀаьхьа вай деш долуш долу къамел вайна юкъера дӀабевллачарна царна хезий техьа, я царна хаалой техьа вай шайна тӀедехкича, аьлла, и хаттар дича, и хаттар дар там болуш дацара бусалба стагана аьлла, яра хьадис хезначул тӀаьхьа. Яра хьадис хезначул тӀаьхьа, беллачарна вай тӀедахча царна хаало техьа, я ца хаало техьа, я вай хеза техьа царна, ца хеза техьа царна бохуш долу и хаттар хила дезаш дацара аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча кхузахь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, къеггина хьахоуьйтуш дерг хӀун ду? السلام عليكم أهل ديار المسلمين, хӀай бусалбанех тоба, Делера салам-маршалла хуьйла шуна аьлла, пайхамар шуьга цаьрга къамел дӀаде бохуш хилча, цунна маьӀна хӀун ду аьлча, царна хезаш хилар ду-кх аьлла Ӏеламнаха. Царна хезаш ца хилча, царна хаалуш ца хилча, бегаш ма хуьлурий цунах? Пайхамар къамел, Делан салам хуьлда цунна, бегаш йина хила йиш ма яц, لا ينطق عن الهوى, шен дегӀера луьйш вац шуна и пайхамар. إن هو إلا وحي يوحى, Дала шега ала аьлларг бен цхьаллиг цхьа хӀума дӀаолуш вац шуна и пайхамар, Къуръан чохь Дала пайхамар хьокъехь ма боху. Цундела кешнашка вахча цаьрга вай салам далар, цаьрга вай дист хилар, вай цига дахкар царна хаалуш ца хилча, хӀара къамел дар маьӀна ца хуьлура аьлла тӀаккха. Цундела и бохург хӀун ду аьлча, цхьа а шеко а йоцуша, вай тӀедахча, вай дӀабевллачарна, бухахь болчарна, кешнашкахь болчарна, вай даьхкиний царна хаалуш хилар, вай царна дӀахезаш хилар, тӀаккха иза цхьа а шеко йоцуша сецдерг и ду аьлла. Хьасанул Басари бохуш воккха эвлаяъ хилла, асхьабел а тӀаьхьабаьхкина болуш болчу нахах, табиӀинаш олу царех, царел тӀаьхьабаьхкинчарех а волуша, цо аьлла дош ду: من دخل المقابر فقال, кешнашка ша вахча цхьана стага аьлча: اللهم رب الأجساد البالية والعظام النخرة, хӀай везан Дела, хӀара дала а делла, дӀадевлла долуш долчу догӀмийн Да ву-кх хьо. ХӀара ата а елла Ӏохкуш йолуш йолчу даьӀахкийн Да ву-кх хьо. التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة. Везан Дела, хьоьца ийман а диллина дӀакхелхина болуш болу нах бу-кх ерш. أدخل عليها روحا منك وسلاما مني. Везан Дела, хьайгара къинхетам а боссабехьа хӀокхарна тӀе, соьгара салам-маршалла а доссадехьа хӀокхаьрга аьлла, кешнашка вахана волуш волуш волу стаг доӀа дича, боху оцу Хьасанул Басаричо: استغفر له كل مؤمن مات منذ خلق الله آدم، فالسلام على الأموات مشروع عند زيارتهم. Адам-пайхамар Дала кхоьллинчу хенахь дуьйна схьа мел делла долуш долчу адамийн цӀарах Делера ял хир ма ю цу стагана, боху Хьасанул Басаричо. Бусалбанех кешнашка а вахана, ахь царна: «Везан Дела, хӀокхарна гечдехьа, хӀокхарех къинхетам бехьа, соьгара салам-маршалла хӀокхаьрга кхачадехьа», аьлла, ахь уьш Деле бехча, Дала оцу белла болуш болчу нехан цӀарах, уьш багарбалар барамехь, оццала Дала ял язйийр ю хьуна цунна аьлла. Оццала деза ду-кх вай кешнашка дахар. Царна дӀахеза аьлла вай дахча, царна хаало аьлла. Цул совнаха имам Нававичо а боху: «ويستحب للزائر أن يسلم على المقابر». Кешнашкахь болчаьрга салам далар суннат ду хьуна боху вай мазхӀаб, тӀаккха вай мазхӀабехь а коьрта Ӏелам стаг ву имам Навави, вайна ма хаъара. «ويدعو لمن يزوره ولجميع أهل المقبرة». Оцу кешнашкахь мел болуш болчунна нахана доӀа дар а. «والأفضل أن يكون الدعاء والسلام بما ثبت في الحديث». Вайна ма хаъара хӀинца оцу хьадисехь Ӏайшатига, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ло аьлла долуш долу и салам далар суннатах а ду хьуна. Масала, хьуна и Ӏарби маттахь дан ца хаахь а, тӀаккха: «السلام عليكم يا أهل دار المسلمين», тӀаккха бохуш долуш долу и доӀа Ӏарби маттахь хьуна дан ца хаахь, нохчийн маттахь дича а мегаш ду-кх иза. Хьо кешнашка вахча: «Ассаламу Ӏалайкум, хӀай бусалба нехан, тӀаккха кешнийн тоба, шуна Дала геч дойла, шух Дала къинхетам бойла, тхо шух дӀакхуьур долуш ду-кх, тхо а шуна тӀедахка дезаш ду-кх». И доӀа ца хуучо а вай олуш дерг ду-кх и вай кешнашка дахча. Цундела вай и аьлча, тӀаккха вайна Делера ял хуьлуш ду, суннат ду аьлла имам Нававичо, цул совнах имам ШафиӀичо, тӀаккха: «أن يقرأ من القرآن ما تيسر ويدعو له عقيبها، نص عليه الشافعي واتفق عليه الأصحاب». Имам ШафиӀичо а цигахь Къуръан дешар, цхьана кхечу шен къамелехь имам ШафиӀичо дийна Къуръан чекхдаьккхича гуттар дикох а дара аьлла, амма Къуръанах хӀума а дешна, оцу Къуръанаха тӀаккха оцу веллачунна мел балара иза а суннатах хилар соцуш ду хьуна. Цул совнаха вайна хезийтехьа аьлча, вай дӀадуьйцуш дерг а, Ӏеламнаха цунна далил далийна, бух балийна, и хӀун ду аьлча: «عن أبي طلحة وعمر وابنه عبد الله». ТӀаккха Абу ТӀалхьат бохуш волу элчан асхьабо, Ӏумара, оцу Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьа а дийцина хьадис ду иза. «أمر ب24 رجلا من صناديد قريش فألقوا في طوى من أطواء بدر، فناداهم رسول الله صلى الله عليه وسلم». Бадрехь байъина болуш болу керста нах, пайхамарца тӀом бан баьхкина болуш болу, царна юкъехь Абу ЖахӀил а волуш, кхин берш а болуша, 24 вийна хилла уьш. Уьш муьлш хилла аьлча, уггар чӀогӀа пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, Маккахь волчу хенахь уггар чӀогӀа цунна новкъарлонаш хилла-кх уьш. Оцарна юкъехь кхин муьлш хилла аьлча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вайна дуьйцу хезна-кх, Хьаьжин цӀийнан хьалха а вахана, цигахь цо ламаз дечу хенахь, тӀедиллина долуш долу парз ламаз ца хилла иза, тӀедиллаза хилла ламаз, делахь ши ракаӀат суннат ламаз хилла пайхамара цу заман чохь Хьаьжин цӀийнан хьалха а воьдий деш. И цо ламаз дечу хенахьа массех де хьалха еана Ӏуьллуш йолуш йолу эмкал чуьйраш цунна тӀеяхка элира аьлла Абу ЖахӀилара. Цунах кхерчаш, цунах ца бешаш, и сийсазвеш, валӀиязу биллахӀ. И сужуде вахана а волуша, цигахь болчаьрга Ӏуьллу еана массех де хилла тӀе мозе а хьуьйсуша, тӀаккха Ӏохкуш йолуш йолу эмкал чуьйраша уьш тӀеяхкийтира аьлла пайхамарна. Цхьаьллиг цхьаммо тӀе а веана, дӀа а ца егӀара уьш аьлла. Дела реза хуьлда цунна, пайхамара йоӀ ПӀетӀамат, и хаа а делла, цӀера дуьйна хьа а еана, тӀе а еана, пайхамарна тӀера уьш цо дӀаегӀара аьлла. Эцу меттигехь пайхамар цӀераш яьхна болуш болу нах бу уьш. ХӀай везан Дела, хьенех кӀант минех хьоьга дӀавелла-кх ша. Хьенех кӀант минех хьоьга дӀавелла-кх ша. Атта оьгӀаз воьдуш ца хилла пайхамар, оьгӀаз вахча чӀогӀа воьдуш хилла, цундела пайхамар цӀарца доӀа дина волуш волу стаг цхьа а шеко йоцуш Дала хӀаллаквеш хилла. Дала бекхам беш хилла цунна. Цундела хӀорш бу цигахьа, пайхамар бийцинарш хӀокху хьадисехьа, и 24 Бадрехь байа а байана, тӀаккха цхьана боьра чу кхиснера хьуна уьш. فسماهم, пайхамар цӀераш егӀар боху церан: يا أبا جهل ابن هشام, хӀай ХӀишам воӀ Абу ЖахӀал, يا أمية ابن خلف, хӀай Халф кӀант Умай, يا عتبة ابن ربيعة, хӀай РабиӀат кӀант Ӏутбат, يا شيبة ابن ربيعة, хӀара а цуьнан ваша ву, хӀай РабиӀат кӀант Шайбат, ويا فلان ابن فلان бохуша, оцу массеран цӀераш егӀар аьлла пайхамар. ХӀорш муьлш бу хӀокхеран декъехьа, цу дийнахь пайхамар Маккахь волчу хенахьа, хӀокхунна иштта и болх бинарш бу, хӀара уже Бадрехь гӀазот хилча, Мадинат хьабаьхкинчул тӀаьхьа цигахь гӀазот хилча хилла долуш долу хьал ду хӀара. И цӀераш а яхна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «أليس قد وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟» Дала шуна йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ хилла карийний шуна, аьлла-кх пайхамар цигахь. ХӀетахь ша оьгӀазвахара, цара динарг, уьш бусалба дин дуьхьал хилар шадерг дага а даийтина, Дала шуна йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ хилла карийний шуна? ХӀинца дӀакхечан шу кхача гӀерташ долуш долчу метте бохург ду-кх. «فإني قد وجدت ما وعدني ربي حقا», шена-м карий Дала шена йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ йина. Дала шух кхачам бийр бу шена, Дала шуна бекхам бийр бу шена аьллера шега. Дала шена йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйи, Дала шуна йина йолуш йолу чӀагӀо шуна карийна хир ю-кх элира аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И аьлча, цуьнга ладогӀуш лаьтташ болуш болчу асхьабаша, Хаттабан воӀ Ӏумар хилла царна юкъахь, цо элира боху: «يا رسول الله، ما تكلم من أجساد لا أرواح فيها؟» Чохь синош доцуш долуш долу догӀмаш къамел деш ву хьо, хӀай Делан элча, аьлла. Цецваьлла-кх Ӏумар тӀаккха. Белларш керста нах а бу, Делаца накъост веш нах а бу, пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, бусалба дин а мостагӀий а бу. И аьлча пайхамар хӀун элира боху: «والذي نفسي بيده، ما أنتم بأسمع لما أقول منهم، ولكنهم لا يجيبون». Шен дегӀ карахь долчу Делах дуй ма бо ша, элира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана ша дӀадуьйцуш дерг а царна чул дика шуна а ма ца хеза. Шул а чӀогӀа дика хезаш ма бу и ша дӀадуьйцуш дерг. Делахь вайн жоп дала ницкъ бац церан, элира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏеламнаха хӀун аьлла, керста нах бу-кх уьш, Дала дакъаза бехна нах бу уьш, Дала дакъаза бехна болуш болчу керстачарна а дӀахезаш дерг а бусалбачу нахана муха хезар дацара иза дӀа аьлла. Цундела оцу хьадисца Ӏеламнаха бух лаьцнарг хӀун ду аьлча, тӀаккха и хьадис, хӀинца вай даьхкина долуш долу хьадис, Мутавалли ШаӀрави бохуш, Дала декъал войла иза, воккха Ӏелам стаг хилла иза Мисрера, воккха Делан гергара стаг хилла иза. ХӀокху вай тӀаьхьара заман чохь велла массех шо бай, дукха шераш дац и велла, иттех шо далахь. Жима алсам далахь, кӀезиг далахь. Оцо шен къамелехь даладо-кх: и хьадисаш вайна хезначул тӀаьхьа вай хьалха дийцина долуш долчу хьадис а, Ӏаишате кешнашка кхаьчча и алалахь аьлла пайхамар аьлла хилча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Бадрехь цигахь байина болуш болу оцу керста нахе шен къамел царна и къамел дина хилча, и тайпа хьадисаш вайна хезначул тӀаьхьа, беллачарна вай хезийтехьа, вай деш долу къамел царна дӀахезийтехьа бохуш долчу хаттаран маьӀна дӀадолу цунна, боху цо шен къамелехь. Цунна маьӀна дан а дац, и муха эр ду боху лартӀахь волу стаг. Ва хезаш ца хилча, пайхамар цаьрга салам ло а хӀунда олура? Пайхамар царна хезаш ца хилча, цаьрга къамел а хӀунда дора? Вай хеза дерах боху маьӀна ду-кх. Цундела беллачарна вай кешнашка дахча, царна вай дӀа а хеза, царна вай хаа а ло, вай царна кхайкхина болуш болу мела цаьрга дӀа а кхочуш, и дӀакхочуш хилар вай диъ а мазхӀабера далилаш хьа а даьхкира цунна вай дӀадахана долуш долчу дарсашкахь. Цундела кхечу хьадисехь а, Анаса дийцина хьадис ду иза, пайхамарах, Делан салам хуьлда цунна: «العبد إذا وضع في قبره وتولى وذهب أصحابه», Делан лай каш чу виллича, и дӀаволла баьхкина болуш болу цуьнан накъостий юхабирзича, «حتى أنه ليسمع قرع نعالهم أتاه الملكان فأقعداه». И цунна дӀабаьхкина шен, и дӀаволла доьлху вайна ма-хаъара вай кешнашка, вай велларг дӀаволла вай дахча, и ша дӀаволла баьхкина болуш болу наха ловш болуш болу ког церан мачийн тата ма хеза оцу каш чохь волчунна, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Уьш юхабирзина бовллушехь, ши малик да а догӀий, Мункар-Накар, оцу шиммо охьа а хаьа вай, барт хатта а болабо хьуна цуьнга аьлла. Дала цу меттехь жоьпехь нисвойла ша волу бусалба стаг, вай цаьрца цхьаьна. Цундела иштта цхьа а шеко йоцуш, وذكر الحديث في سؤال القبر وسماع الميت, вайна ма-хаъара цигахь и хьадис даладара бахьана хӀун ду? Каш чохь барт хоттарг хилар. Мункар-Накар бохуш долу шина малико барт хоттарг хилар, оцунна лаьцна болуш болу бух а Ӏеламнаха оцу хьадисца лаьцна хьуна боху. عن زيد بن أسلم قال: مر أبو هريرة وصاحب له على قبر. Цхьана дийнахьа Абу ХӀурайрати элчан ши асхьаб ву яра шиъ. Цхьана дийнахь цхьана кашах тӀехвелара и шиъ боху. فقال أبو هريرة: سلم, салам ло, элар боху Абу ХӀурайрат. فقال الرجل: أسلم على القبر؟ Каше дала деза ша и салам аьлла хеттар боху вокхо. ТӀаккха Абу ХӀурайрат элар боху: إن كان رآك في الدنيا يوما قط إنه ليعرفك الآن. Дуьнен чохь цунна хьо цӀа гина валахь, хӀинца ахь цуьнга салам делла, цунна хьо вовзар ву хьуна, элар боху Абу ХӀурайрат. Абу ХӀурайрат мила ву аьлча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна юххера асхьаб ву-кх иза. Уггар дукха пайхамарх лаьцна хьадисаш дийцина саг ву иза. Абу ХӀурайрат шена юххехь волуш волу шен накъосте элар боху: дуьнен чохь цунна хьо цӀа гина валахь, «Ассаламу Ӏалайк», аьлла ахь цуьнга салам делча, цунна хьо вовзар ву хьуна, элар боху. Цундела вай юххерчарна-м хӀетте-вете а вовзаш хилар билгало ю иза хьан гергарчу стагана, хьан йишина, вешина, дена, нанна. Царна-м вай муха ца довзу, хьо дуьнен чохь цӀа гина волуш волуш волу стагана а вовзар ву хьуна хьо боху. ЦӀа гина волуш волу стагана. Цундела кхечу хьадисехь а, тӀаккха Абу ХӀурайрат дийцина хьадис ду иза: «إن الميت ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين», хьалха вай хьадисехь ма-аллара, тӀаккха цара мачаш царна вай кашнашка дахча, вай охьаловш болуш болу ког цхьаьна хеза хьуна царна аьлла. Цундела олуш ду иза, кешнашкахь болчарна новкъарло ма е олу-кх вай. Кешнашкахь болчарна новкъарло ма е. Оцун маьӀна хӀун ду аьлла, «لا تؤذ الميت لئلا يؤذيك», бохуш дерг, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьаьнга аьлла иза? Цхьана стаге аьлла цо, цо хӀун дина хилла? «قد اتكأ على قبر فقال له: لا تؤذ صاحب القبر». Каш тӀетеӀна Ӏаш хилла иза. Каш барз бац, оцунна тӀе а теӀна Ӏаш. Циггахь элира аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу хьайн каш чохь волуш волчу накъостана новкъарло ма ехьа аьлла. Цундела вай дийна долчу хенахь а, ван а веана цхьаъ хьуна дӀа тӀетеӀча, цхьа гӀехь йолуш йолу зама дӀаяьлча, хӀетте новкъа хуьлу-кх вайна. Юьхьанца тӀе а теӀна, цхьа масех секунд яьккхича, кхин дича, важа дича, ижам дӀа лалуш хӀума ду, амма хьуна дӀа тӀе а вижина, тӀера хьалагӀоттуш ца хилча, новкъа хуьлу-кх муьлхха адам. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цигахьа каш чохь валахь, цунна новкъарло хуьлу хьуна аьлла, новкъарло ма е хьайн накъостана, новкъарло ма е аьлла. Цундела цига дахар цхьа а шеко йоцуш хьадисца сецна хилар, и суннат хилар, вайна цига дахча мела хуьлуш хилар, дикачу нахана вай тӀедахча цигахьа доӀина жоп луш хилар хьокъехьа, тӀаккха Фахруддин Разичо хӀун боху «Фил МатӀалиб» бохуш долуш долу шен жайнехьа: «إن الإنسان إذا ذهب إلى قبر إنسان قوي النفس كامل الجوهر ووقف هناك ساعة حصل تأثير في نفسه من تعلقه بزيارة تلك التربة». Цхьа дика стаг дӀавоьллина волуш волуш волу метте вай дахча, цигахь дӀавоьллина волуш волу стаг, и дика стаг валахь, цхьа а шеко а йоцуш цига вахана волуш волуш волу стагана цунах асар хир ду хьуна боху. ХӀунда аьлча и стаг дӀавоьллина волуш волу оцу латта царна, оцу дика стеган лар а, цунна асар а цунна царна юьсуш йолу дела. Оцунах цунна пайда а хир бу хьуна, оцунах цунна асар а хир ду хьуна боху Фахруддин Разичо. «فحينئذ يحصل لنفس الزائر الحي ولنفس ذلك الإنسان الميت ملاقاة بسبب اجتماعهما على تلك التربة». ТӀаккха хӀун хуьлу боху, цо цига вахча, оцу дӀавоьллина волуш волуш волу стагний а, хӀокху тӀевеана волуш волуш волу стагний цу шинна юкъехьа, цу шинна юкъаметтиг гулло хьуна. ХӀунда аьлча иза дӀавоьллина волуш волуш долу латта и долу дела, хӀара цига тӀевахана волу дела, цу шинний цигахьа вовшах кхетар хуьлу хьуна, цу шинний юкъаметтиг цигахьа гулло хьуна цхьа а шеко а йоцуш. Цундела аьлла Ӏеламнаха, дикачу нахана тӀевахча цигахьа тӀаккха деш долуш долу доӀа Дала жоп луш хилар. Вай цигахьа Деле дегӀан долуш долу хӀума жоп даларна сихо еш хилар. Цундела хӀинца вай къамел дӀадерзош вай хӀокху бебе, вай хӀокху дина долуш долчу массех дарсехь къамеле, кхин хенахь юхадерзар дац вай кху маьждиг чохь, вай кхин къамелаш долу дела, цунах дӀадан дезаш. Вайна хӀинца оцу вай дӀадина долуш долчу къамелашкахь массех дарсехь билгалдаьлларг хӀун ду? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кешнашка гӀо алар, оцу кешнашка вахча мела хилар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша кешнашка воьдуш хилла хилар, пайхамар шен хӀусамнене кешнашка гӀо аьлла хилар, цига вахча цигахь дан дезаш долуш долу доӀа хилар, и доӀа оцу беллачарна дӀакхочуш хилар, беллачарна вай Къуръан деш, Ӏибадат дича, и мела яьлла цаьрга дӀакхочуш хилар. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, юьхьанца кешнашка ма гӀо алар бахьана, бусалба дин юьхьехь и хилла дера. Бусалба нахана Дела а, пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, дин а хӀун ду ца хууш, юьхьехь ма гӀо аьлла хилла пайхамар. Цул тӀаьхьа: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Юьхьанца ма гӀо аьллера ша, хӀинца гӀо боху ша шуьга аьлла, пайхамар и аьлла хилар. Цига вахча мела хилар, царна вай дӀахезаш хилар, и шадерг а Къуръанца а, суннатца а, Ӏеламнехан барт табарца а вайна хиъна даьллачул тӀаьхьа, цига ма гӀо бохучеран бохуш долчун маьӀна, ма гӀо бохуш вайга цига ма гӀо бохучеран, цара деш долуш долчу къамелан хӀун маьӀна дуьсу тӀаккха? Цаьрга ладогӀа деза вай, я Дала а, пайхамара а, элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, баккхийрий мазхӀаб дайш, эвлаяаш, я оцара бохучуьнга ладогӀа деза вай. Цундела вай хьалха ма-аллара, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бохуш волу, оцу Делан мостагӀчо, цо йина йолуш йолу политика хӀокху тӀехь хилла-кх. Хьовсийша, вай Къуръан чуьра бух хьабалабо, пайхамаран хьадис, Делан салам хуьлда цунна, хьадаладо, Ӏеламнаха, баккхийрий мазхӀаб дайш, цул совнаха, тӀаккха вай къамел чекхдалале, суна ала луъан дерг хӀун дара аьлча, имам ШафиӀичо хӀун олуш хилла? Имам ШафиӀичо шен цхьа дуьненан хьашт хилча, хьовсийша, имам ШафиӀи мила ву? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цӀийнан стаг ву иза, мазхӀаб да ву иза. Дуьнен чохь цул воккха Ӏелам стаг хиллий те аьлла, хӀара дуьненан йиъ а маьӀӀе цо Ӏилманах хьалюзар ю аьлла, пайхамар шен хьокъехь аьлла стаг ву иза, Ахьмад ибн Хьанбал дина-кх цунна и тоьшалла. Оццул волуш волчу имам ШафиӀичо боху, ша шен цхьа дуьненан балхахь шена цхьа бала, гӀайгӀа а хилла, ша Абу Хьанифат каш тӀе а вахана, цигахь Деле доӀа дича, Дала жоп делли бен цхьа а доӀа ма дац шена, боху имам ШафиӀичо. Оцу кепара баккхийрий Ӏеламнах, оцу кепара баккхийрий Делан эвлаяаш и бохушехь, цул тӀаьхьа 1000 шо даьлча ван а вогӀий, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб олу: «Кхаа, мегар дац кешнашка даха. Кешнашка боьлхуш болу нах ширк деш бу. Делаца накъост веш бу уьш, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай цунах». Вай хьалха дийцира-кх, оццала, цул тӀаьхьа хӀинца оцу Делан мостагӀчо и кхайкхам бинчул тӀаьхьа массех а 100 шо даьлла, тахана а вайна юкъехь, вай царна Ӏа а Ӏаш, баха а бехаш, вайна юкъехь лелаш болуш болчу нахана юкъехь карабо-кх тахана и кхетам болуш болу нах. Ас хьалха дийцира шуьга телефонаш тӀехь, хьовсийша боху цара вовшийн дӀасакхоьхьуьйтуш долуш долу къамелаш тӀехь, вай махкахь ширк ма ду. Делла даш ала. ЦӀаллиг цӀа. АллахӀ воцург кхин Дела ву аьлла дагадеана саг а вуй окху чохь цхьа а? Муха догӀур ду бусалба стеган дага? Я пайхамар Дела ву аьлла дагадеана саг вуй кху чохь? Я эвлаяъ Дела ву аьлла дагадеана саг вуй кху чохь? Я Дела воцчунна ламаз дийр дара ас аьлла дагадеана саг вуй окху чохь? О, нохчийн махкахь бахьа аса. ЦӀаллиг цӀа хилла хӀума ма дац. Пайхамар шен къамелехь, шен умматехь ширк хир дац. Ширк деш хир дац шен уммат аьлла, пайхамар дӀа аьлла, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб цул тӀаьхьа 1200 шо даьлча ван а вогӀий, пайхамар шен умматехь хир дац аьлла долуш долу ширк ду олу-кх цо. И тайпа адам къобал муха до? Цунна къамел къобал муха до? Тахана и кегий нах галбаха гӀерташ, цхьацца Делан мостагӀий карабо-кх, интернет чу а ховший, церан цӀераш а ца хаьа, уьш хӀун ю а ца хаьа, уьш жуьгти бу а ца хаьа, уьш керста бу а ца хаьа, уьш бусалба бу а ца хаьа, коьртахь хӀуманаш а йоцуш, можмаш охьа а хоьций. Кешнашка вахар, зиярте вахар ширк ду шуна. Делан дикачу нахана тӀе а вахана, тӀаккха цигахь Деле доьхуш ма дуй ахь цигахь доьхуш дерг. Деле деш ма дуй ахь цигахь деш долуш долу доӀа. Вай хьалха тавассул дуьйцучу меттигехь, везан Дела, элчан дуьхьа лохьа, элчан асхьабийн дуьхьа лохьа, везан Дела, дикачу эвлаяийн дуьхьа лохьа аьлла, уьш доӀа юкъе балабар мегаг хилар шарӀехь болуш болу бух охьа ма биллина вай, цунна далил охьа ма диллина вай. Цундела и шадерг а дийцинчул тӀаьхьа оцу тайпа хӀуманна инкарло яра, и хӀун ду аьлча, иза шайтӀанал ду, кхин хӀума а дац. «أبى واستكبر وكان من الكافرين». ШайтӀан хьокъехь иштта боху Дала. Духкхийтара иза. Куралла йира цо. Духкхийтара иза, куралла йира цо, «وكان من الكافرين». Керстачарех хилара иза. Делера Ӏилма, Къуръан чуьра, пайхамар суннатера, ойла и къамелера, мазхӀаб дайшкара, Ӏеламнехан ижмаӀ хилла долуш долуш долчу хӀуманна тӀехьа, оцунна инкарло еш волуш волуш волу стагга, и цхьаллиг цхьа шеко а йоцуша, шайтӀан амал бен кхин цхьа а хӀума а дац иза. ХӀунда аьлча шайтӀано аьлларг иза ду-кх: «أبى», Дала бохучух духкхийтара иза, «واستكبر», куралла йира цо, «وكان من الكافرين», керстачарех хилара иза. Дала шен къинхетамна гена даьккхира иза. Цундела Дала бохучун, пайхамар бохучун, Делан салам хуьлда цунна, аса пайхамар бохуш долчу къамелан нийса маьӀна дина болуш болчу Ӏеламнаха бохучунна инкарло еш волуш волуш волу стагга иза Делан дин инкарло еш ву-кх иза. Цундела цхьа а бух болуш къамел дац вай кегийрхой а оцу хӀуманах, оцу харц кхетамах, тӀаккха цунах ларбан беза вай. Цундела вай кху къамел юхадогӀур доцу дера тӀаьххьара пайхамар къамел аьлла вешан къамел дерзур ду вай: «من زارني بعد مماتي فكأنما زارني في حياتي، ومن مات في أحد الحرمين بعث من الآمنين يوم القيامة», боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа шена зиярте веана волуш волуш волу стаг, боху пайхамар, ша дийна волчу хенахь шена зиярте веана санна ву шуна иза. Ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Вай Мадинат доьлху, вай Мадинат дахча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, зиярте доьлху ровзате. Хьо дийна волчу хенахь ша волчуьнга веана санна догӀу хьо шена тӀе, кӀаш тӀе зиярте веача а, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу кепара ду, ойла дийна волчу хенахьа цунна зиярте вахар санна ду-кх хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна зиярте вахар. Хьан бусалба ваша дӀакхелхинчул тӀаьхьа хьо цунна зиярте вахара, и дийна волчу хенахь хьо цунна зиярте вахар санна ду, цига вахча мел хилара хьадисца а сецна а ду, тӀаккха цунах долуш долу къамел тахана дӀахедар ду вай, Дала цу хене дагӀахьа цунна тӀедогӀуш долу къамел дийр ду вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.